Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no kha khayo nor ka hamno tongna hinai somung channel tini ke tui phaija ka kalu jeera roi a kothok kai songi chana ni hinai ge phaidi nor an video no pa sak jor tekhe nai tong din ke nor buji manana ang obo aluk rugui rekha poila aluk bo rugui songna ni hinai tai ano bo ang som sutui buli srapja tonai tonkha tabuk baji nai anobo yango thok karayo thok rejak obo tungui heke tabu baji sinai teruk khai baji nai ekdom kasa khlai no ti khlaya no kaitham kai no baji wana yang a baji sine yang aluk bo munoi thanda ka tabuk obo no aluk no khuk sinai aluk ekdom katal ba kaham kai no kugo obo heke no aluk khungnai no waispa no arok no aluk ro rugui saya khongkai sai nai di belai no kothok aluk ro rugui sa khai mane hanyo hele bui sa mani sai aluk rugui sa khai taisa thok mani onyo rokom na hadi abo kasa engkha tabuk ojorawo ti khlai sinai abaja engkha na hadi mohage kasa kai tiklai kya tarpore ke taisa tai kaitham no ang hanya hai baji ri phinai tai phonta khitung no nawe obno bo kasa khai no tiklai nai yang aluk bo khukbai kya tabo a serbai sine tabo aluk no bo supru nai obo hake supru nai budul koto khanyor nai ang budul koto kha belai no thokjak go alu boredi a boredi baji ba ketabo o thogo no mui songpi nai tabo thogo kalu jeera ri rekha kalu jeera ba hai motom nongkhor kai no tabo pias ri disinai pias thaisa kotomano ang hele bui rekha o jaga o tabo taisa tongmano ri renai tabo kaham kai kol nai kaham kai koloi pias no kasa khlai nai o jora o na hadi mo haike ri rekha pias no pias kasa ngai phaikya na hadi kisa color change kha o jora o moso ha singri sum huljang no ri rekha huljak bolte kepe ke hulja gya obo kisa kuchi gura ingja obono bo kasa sini tabo mosla powder ready khainai ang kaisa bati o sute 1 চামচ rakha tarpore khe mosokothi guri be 1 চামচ rakha tarpore doina powder 1 চামচ ampore khaino jeera powder be 1 চামচ rugoi tabuk tui ki sari renai tui ki saroi bono galok nai obo haike bono roksa nai di mui jodi no saya khonka mosla powder no puila tui be galogoi belai no thogo mui obono thogo mani tes onyo obo haike songmani onyo rokom na hadi mos horok saksing be kho ojara ori rekha mosla powder galok jano kaisa noroni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tongha kai nor ani channel subscribe khaire di tai ani video no like ri di tai share khai di nongni friends tai family rong no asakno hambai na hadio mosla galok jak mani tui rok ran bai kha thok ka saka saksing kha kasak kha norok nugui tongo ojora wang tomato ri renai tomato no kisa kuchi khai rejak obono tabo koloi tomato no gole renai ke norok ano nukhana muyo ang sombori ko tabo som resinai som 1 চামচ তারপরে খেতাই আধা চামচ renai som tomato robai mane yagulo ang norno barbar sawo tomato robai mane yagulo som rekhangkai tomato tartari no golibo tabuk tomato no kholoboi bono gole renai nahadi hor kom khaino ang tomato no gole rekha hor kabang ka tartare no khamai thanai se tai tomato gole gara okong no bono muitu narak di hor kom khaino tomato gole re di nahadi tomato gole si phaikya hor kom khaino ang bono kholoboi koloi muphunka tabuk ojorawo aluk no ready sinai aluk suprojak no ready nai aluk ko je kisa kisi haing tong mane obonobo phranai ge aluk bising rogobo mosla rok habai kothok nai ta aboni bagai koloi tonai srapsa bono 5 minute rest khai toni nai mane rest bolte orbo toni tonai ta mosla rok be hor kom khaino tonai na hadi drying kha ekdom karan kha ojorawo tabuk norok nugui tongkhana na hadi thoge thototong tongkham tikheba norok saima no ruti rok bai mai rok bai obo haiki sana ni hingkai o jaraw ang mui butui ri rekha ani mui butui ani ojonte ang rekha norok nong ojonte redi tai ang tui kutung ri rekha mui butui bo na hadi logi no kutugui siphayo tui kutung jodi mui rekha mui butui rekha ka mui ni kala rok baya
je kesak jak obo haino kesak no ungo abo haino rogo tui kutung rok rana ni chesta khaide mui butui rok nom tui thok bai songka hangkai bugal hai kutuk haimani yagulo abor irikha ani test bo nongkhana nango butui rogo abon bagai koleri rikha tabu porno kaham kai kutuk rnai kutugi haikya abo haino na hadi koli funo gano ekdom kisa gonong khao bo thanda kahangkai tebo gonong nai tabo jorawo ang horbo off khlai resinai mui butui thik wngkha obo thanda kahangkai taisa gonong gi thanai ban bagai doina blai rirnai doina blai norok nangkha gorom mosla rogo rijai mano na hadi doina blai ruwe ang 15 minute kholobai tonmai agulo a na hadi bisuk naithok wngkha thoye thototong kha belai no kothok na hadi norok nugui tongkhana nungma bai no saimano bisuk kothok arok doina rok motongui tongkha tabuk tini ni bage sikno kha khayo norok buji mangkhana hanai taisa malai phinai norok bai next video